Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi swaithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arna. Tin ta lam thik long na le. Ya na, chiklo lo si taram ya si reng ni kun kote, na chu chikhe, do tik la le taram ho. Lake thangnat ta kaphiri dam ni athai alo. Oke, plan na mesen kong Karbi, thang aro, thang aro ta, lahai kachephan kachimung le pasi tum pangli krang na. Sita ahokpet ilitum along si lahai chephan chimung lo program te, arnam ilitum along. Ilitum idim chepek kan arnam kan di. Check ko di. Athema, pini. Sayang deng kecheng. So sayang deng kecheng. Jongsi aphan, neli kadokave tame Hemphu Hemphi arnam pharo than chiri arnam charsu charchang arnam. Ahirjume han. Ningkan sama kardom pajirlo. To Dhonsing Teron. Mate Pongsi. Yo ka chini lo. Alangli nelitum along nangle ke lo. Lasi alangliphan sitame dak maya inghoi. Mate ladak. Tak. Lailo. Dhonsing Teron. Nelitum KKCA along amei pulo. Tiripi along. Nelitum along dothulang. Nelitum along Karbi Kurusar Chingno Amei, KKCA along bidisar Jit Kumar Rongpi, nelitum aphan kopima keklem kedam nangji, la alangli nangcherap nangchetudun abang. Alangli pastor adim along pachini ansi choningri ponlo. Lapen kopai keme pen ajok, nelitum along pirthe birta chala pachethang abang nangchetongdun do, KAT channel ahin pen, lasi alanglitum nang sitame ningkan sam pen, puhui pak pak pen karchu poi aphansi neli choningri ponlo. Alangli lo. Puhu karchu ongdeng, pini lapu-ansi ington ponkoklo, last, last. Non mei chengki aphrang pen bongchin. Pate ong dokok, abur dokok, akrem dokok, apo abur sadak, akrem sadak tha pu arnam along hirjume hangpon nang. Lapen kethom abang ke, bida charli hikha. Lasi, lahelo thom abang ke, phli abang ke, rong jo dak netum arong, netum ahavar, netum ahapat, than chili puthai jo, de, arnam pharo. Jo nang kerai alang, jo, Laso alamthe ilitum chepachun kave, rong asar, asar, suru pula, kan betul, yang nomor orang, tuan asar ini pan, so mai tha, alam mai, mai the, mai ketha alamthe than than, pon, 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 lasi, neli lamthe chengche aphrang, the pithe alam pharo ahirjume akardom, apa yang itu, kardom. Kekang pena, ne horbon ang pena. Lapulo, mai alamthe, nangtum aphan tongsekot. Nangli aphan penang ke juam. Nangtum aphan mai nangkepha. Chingrum nang, mate rong. Rong thomkep, kep arat kami don, ilitum chetong sa pen chingrum nang, pu abang ke. Ilitum methang aron, methang adhorom, methang aron, atang tang, kijo aron. Ilitum along, ilitin along patin along kethan abom alam, aputhak apotsi nangtum aphan mai kepha alamthe abang nangthan ilitum. Mane, ilitum methang aron, methang aniyom, kaphijo aron. Koson pensi kapangcho boma. Kuru atum, kulang atum kethek angthun. Kachini angthun alam aporong aputhi koson pensi kirim dun boma. Lapen isi abang ke nelitum ketok kelang pen pulo tangte aphai longbomji. Lasi koson pensi ketok kelang dun boma pulo. Lasi ahok ta ahok, tok dunlo, lang dunlo, aphai ta longlo. Kadokave pen 700 sose ase amen aphai nelitum along pen longlo. Lake nanglitum aphai pai keme puthi anam nangchekrong, nangchedon dunlo. Athema non nanglitum ta kurusar bangpho bangthrok dolo, nanglitum pen ta eson ma eson ase kelongpo pusi ning kelo. Lasi nanglitum aphan tongsekot pen, sarpi pen, sarpo pen, aklim pen, angphar pen. Pini ke Arnam pharo amei, pini ke phuthe amei, pini ke phithe amei, pini ke ilitum ning kangthir arni, ilitum ning arlo along Arnam aphan dim kepek arni pusi ilitum nanglitum pen chingki chethan nang, Arnam amei pulo. La pini amei abang ke Arnam pharo amei. Arnam pharo amei along ilitum kachethan pon ke kethok aron, kejir aron, kardi aron, kaphijo aron, kecho paprangpre, keju paprangpre alam aputhak ilitum chethan chimung pon nang pulo. Athema ilitum jongsi kecho pen jongsi asa-o paprangchet, kejun pen jongsi asa-o paprangchet pulo tangte araki pen ke, kangni pen ke, kangkrang pen ke, Arnam aphan ke kosonsi ilitum kachordom, kachingrum, kachejatang thek komat di don atum. Lapusi ilitum, kuru atum along pen, kulang atum pen, di ri sele, keng sele, tur sele, de sele, ri pajoi, keng pajoi abang ilitum archak dun nang, angthun ave rim dun nang, lake borme, lake borkan pu ilitum pangthek dun pen, lale rim tu dun nang pusi pini nanglitum sarpi sarpo aklim angphar aphan tame nanglitum aphan nangkachopha ponlo. Pini ahin pen le, ilitum Karbi kaphijo pate kosonsi ilitum Karbi kaphijo aron keklem pon nangji ma. Lake kadokave kurusar atum ta chinilo, ke dua thisa chethan seroi, amei pen ilitum chethan nangji apot pen alam. Si alam ahin pen lam pajirmi si, ani, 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 thong sina. Never lam hempor nang. Pini ilitum abang ke mena sarpi chokpijo akhai. Lapusonsi ilitum chetheklongbom. Kardom kardi, imo eret, chepangduk, jo laso chingvai pon nang. Lason amei aphrang ilitum ta ning isivet, kardi isivet, kethok isivet, havar hapat do-an, longri longpat do-an, alam akri ilitum isivet pen kechethan thek, kechimum thek aphansi amei isi kepha pon do, lasi laso amei along mei hempo kehai, lapen laso kepha pon pon tum abang, lapen thu dak Mijung ahavar rong asar ahokpet abang ke anuttin akurusar lapen thu ta la dok bijo phejo ve akrok Arnam ali akrok kejang pon abang ke lapu-an abidi sini ke do abang kali. Labang ke ahok lo. Neli abang ke nanglitum Mijung ahavar ha 79 Diphu kevang pen ta, 1979 Diphu kevang pen ta lapu nangdunlong le pen pini delang nangdunlong. Emang abang kevang longverlo. Emang abang ke halahai along mo phenglok ta o, laso along ke isi lo ho. Hadak monit dopikpik laso along havar lo, hako alam bon na. Te neli isivet, hinivet seta than ponpo, nanglitum ahirjume pen mo kechok kechok kita nangpakeng dun bom. Neli kethan ponji abang ke ilitum sumsi so Karbi atum. Kopi apotsi bang ateng ason klemdun jokplot lo. Isi abangke ilitum damji pinangkok pi apot. Kethok kejin nang dokok kopi apot. Arnisi iphu aphan chetong apotsi chaklo phu. Lake areng abangke iphu Longkiri atum areng along. Halatum aphutum. La alongsi jongdun kopi apotsi Karbi atum ke hako ke latum thengthe bong akam kepangcheng apot ahela. Lasi puthot ako ingsamri ingsamden lilo ok bang lo. Ok arnam pen ako chepapholok si nangde ho. Akibi akithi aklimang phar pen de ho. Ase pathe thupik. Oi puthe. Oi pithe. Oi sungthe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi nethe. Bo kechotha porom puthi chok. Lapen adunthu dothulang, Khoya Hanse. Alangli sitame. Alangli lo, Khoya Hanse. Lapen non dothulang, nelitum along, Bura Teron. Bura Teron. Alangli lo. Lapen nelitum along dothulang lake, Joysing Kro. Alangli lo. Lapen nelitum along ako amen terang ponthupo, Longki Teron pulo, Longki Teron ta di, Longki Teron puthot lo ya, Longki Teron. Hini hini dokok. Kur pho chok ima de, non. Lapen ke pu Bidya sar pensi papi thupo. Lake buhi ta. Buhi. Na buhi ma? Buhi kolom lake. Oh, buhi kolom dolang. Nang ke kartli. Oh, la kartli. Bidya kurusar. Non nelitum along dothulang Heri Ingti, Hanri Ingti. Kiri, Kiri. Kiri Ingti. Kiri Ingti. Dhonsing Ingti. Dhonsing Ingti do ma lo. Oh, thuru lo. Ja Terang. Dak punu thuru lo. Terang. Ke horbong arnam kipu atum an ri chirung athap amo kipu an. Oh, horbong arnam. Atum, Karbi akhei atum non ningkan kethom bang nang na. Nangko bangthik non Khoya Hanse, Ja Terang, Bura Teron, Joysing Kro, Longki Teron. Alanglitum. Oi puthe. Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi sumthe. Oi suaithe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi menthe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Dolang ma? Kelongle dolang ma? Avelo di, kurusar kelong di. Oi pithe ningre. Oi pithe ningre. Oi sumthe ningre. Oi sumthe ningre. Oi suaithe ningre. Oi suaithe ningre. Oi menthe ningre. Oi menthe ningre. Oi ningthe ningre. Oi ningthe ningre. Lalo tangte nangtum. Bang aron atum bikin akam lo ma. Kami do kecharli. Bang lo. Itu do. Mesti orang serong ni kata. Laso along, angdi angkok kachinang de te. Oi, Soithe. Oi, Menthe. Oi, Methe. Oi. Pini nelitum KKCA mate Kurusar Chingrum Amei, ladak Mijung ahavar, Havar Amei, mate Sanchom Amei nangkedo alamthe ke lapu-i helo. Ilitum Karbi akhei keplang kephi pen kerimbom anim lake karkli kaphejo helo. Lasi halaso karkli kaphejo abang non kachethanthe pen, kachemumme pen katene dam do-olo. Halabangso si non kurusar atum along do-olang, hala kurusar atum aphan nangkahumri, lasi nelitum dak Mijung ahavar kevang. Lasi karkli kaphejo abang kadokave kurusar atum along pen ilitum chethan chimumlo tangte, karkli kaphejo aron kadokave ta thekponji, lapen ako tok-et pen kebiji aphansi Kurusar Chingrum Amei pen kachingvaipon athepi ke lahelo. Lasi nelitum dak Mijung ahavar nangbichar mate nangkahumri ke la-ik helo. Lasi ilitum kadokave emethang adhorom, emena adhorom ta amen ta chi-irthip thekthelang. Non ke-irtang anta chekroithip thelang. Lasi isi paklangdunji nelitum Kurusar Chingrum Amei penta lake karkli pu anim le chi-irdet sita henone, athema osomar kebi kethe kadokave ta karkli pu kechini hur lapen arnam Hemphu pen chenglok ha thengpi thengso duikhai anta karkli lapuson alam do. Lasi karkli pu anim le chi-irdet sita karkli atum anchotji apot lapu ta henone chima pusi nelitum ta munthi ponbom. Sitame la kadokave kachekroisar kopi anim ma kerimji, hala kachekroi lo kotsi kurusar atum ta munthidun pen chingvaidunji. Lasi nelitum dak Mijung ahavar nangkahumri ta kurusar atum, sar eng-eng atum do, sarpipi atum do, halahai dak itum arnam kethe arni kethe inglong kiri arnam do, inglong khei arnam do, lahai karkli kaphejo ke non het pen kalilo. Laso alamsi nelitum nangkahumri. Lasi alamthe la-an avelo non ako ke.